Assalamu alaikum, aijja February 10 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mongdur Sudafarar mazé Rohingyar 50 hañsasí góror mazé Mog bagi ókkole postcard mari diyé. Hé postcardor mazé leikké de ki buli hoilé, e górot tákiye manúiccín aziya February 10 taríkot hazoinna 4 bazé neeli zagói foribó de héndilla ekkán hukum diyé. Postcard maijjé de gór asé de héçe bútore Koriyan hañsasí bildingor. Mog bagi dhaáik uggúa aiyóre Sudafarar mazé asé de 50 góror dorozar mazé tala mari diyé ar gór hínor mazé honéki táki nofaribó buli hoiyóre lekíyore postcard mari diyé. 50 góror bútottu postcard maijjé de héçe Koriyan góror mazé manúic táke. Aziya hazoinna 4 bazé bútore e manúiccínottú neeli zagói foribó. Sudafarar manúiccín bout mac foijjonto loráir zoriya fara sári oinno mikká soli táikke. Kintu abar góror mazé wafes aiyónor fore e dóronor pabondi giyán Mog bagi ókkole lagai diyé de. Tará górot tákibálla bout kisimor cúfaric goilleyó Mog bagi ókkole ezazot node. Sudafarat asé de e Gunafarar mazé bom furiyóre ekzon Rohingyar moot óiye, sairjon zohóm faiyé buli hóbor neeli óiye. Aziya February 10 taríkor din beinnar thaimor mazé Mog bagiya militeri ókkole buá gora raikké de bom uranot foriyóre Rohingya zonor moot óiye de. Mori giyé goi de híte óilde Feruz Khan. E rastar mazé félai asé de bom híba loiyóre kélaiye de héçe furi giyé goi. Ar hítar atar fasot asíl de baki manúiccín zohóm faiyé de. Mori giyé goi de Feruz Khan hítar boyos óilde 22 bosór. Zohóm faiyé de hín óilde Muhammod Nur 23 bosór, Muhammod Junaid 30 bosór, Muhammod Husun 18 bosór, Attar Ahmod 28 bosór. E Rohingya hín bout mac foijjonto loráir zoriya góror mazé wafes aiccé de héçe e hadesagan óiye de. Mongdur Dargafarar zimmadar asé de híbaye e Rohingya ókkolottú kiyé ókkol loi zulum gorér de híyan zana giyé. Rohingya ókkol ehón becabeci kordicor hálotor mazé asé. Nizottú accíl de sócompotti, górbari kiliyar babe oin dóri furi giyé goi, yátoba hátiyar foriyóre báñgi suri giyé goi. Eén hálotor mazé e Moge banai diyé de dalal ókkol, farar zimmadar ókkole nizor koumor zefattú zulum gorí yían yálattú. RRB Sóiyod Funer cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.